strimmeri. Viis, neli, kolme, kaksi, yksi, start. Se oli niin, että kosella. Katsi pikka peltä, se putka on. Mulla on seisaa. No kaukana. Ta siin trimmerdus ja seal, kus see tõke. See saavutu ja pläts käis. Aga see ei nii kuule. Kõik seis on aia peal selja. Mõtled mida? Kaks nädal siin on akna. Mul on igas sest, kummi saab kõik asjad kaasas. Või nagu söök. Söök on ka kaasas. No või leevad ka kaasas. Paha märg kaitsma. Häh? Sa saad vanaks jääma külla. Hakka. Kas ta tuleb või nüüd siia või? Või on tal veel aega saa? Vaja eest. No, lasta vähemalt. Aga ta on jah väga... Ja mitte vähem. Oli siin juba lopis. Ei tõelda, kui võib saada. Mis seal on aeg oli? Ma vaatasin ennem juba, kuidas minema läks, et ta saa vaja eest. Ei ole normaalne. On jah. Ma aluks vaatama. Mine sa tulla see, sõida. Oh, tubli! Aa, ei ole. Ma vaatasin aega valesti. Ei ole jah. Normaalne oli enam. 4.27. Jaa, 4.38 oli aeg. Ma vaatasin, et oli...